Lenduna Kehlabana malunda Zitetele nduna Kehlabana malunda Zitetele nduna Kehlabana malunda Anyathele emsileni benzani Kusimhlola amatipho zakonakala Anyathele emsileni benzani Kusimhlola qinisa konakala Anyathele emsileni benzani Kusimhlola simpiwe konakala Anyathele emsileni benzani Kusimhlola amatipho zakonakala Imensezwa imensezwa Iminsizwa kwelakithi Imensezwa imensezwe Iminsizwa kwelakithi Imensezwa imensezwe Iminsizwa kwelakithi Anyathele emsileni benzani Kusimhlola amatipho zakonakala Anyathele emsileni benzani Kusimhlola qinisa konakala Manje wadlala mfana bathumela inkundla enyathi basezokwehla wayibhosela emameni bakubiza inkosi ejozela wathi akafanele ngisho mina ngifuze dragon maphiko manevula amaphinde abasemkhaya ukuthi wafoza ngisegathi into bathola amazonda kola adula kanjalo ndasobhalwe ngana mina ngobuya bemphethe izandla zabafaza nje uqhubelethile yile nkundla ehlabe phansi ejozi ngale ndaba yamagobho ngafonza waqhubuda lethile insizwa nabafonza neshophesha kwafonza zebakhala ngalo ndaba wayenza indaba zidala athi mfankane ukhipha iqhawe esibasakola ngebethi mina enkulu amasikhanzi yayihlala inkunzi yakhona kuze kuse zijamele Ngisegijima kanjalo sihle mfana ude mkhuze mhlekazi nawe lalela kwamchunu bathe msinge emachunini nawe selula mfana mpanza phansi kwanongoma nawe mboka mfana mkhize ethekwini egagasini nawe mbeke ivephethe mkwampota kweletha amagobho ifuba nje ngithe abayikhiphi bezinye inkunzi ngisika mahawu kusho mina ngutula bemangala nguphendula isimali intombi ugachuka usiboza amagcwama ngizona machiza jabula unjabula umfakho mendo esethi alikho icala lento uma kuthi yakwethanda Ngithegijima kanjalo majibhoza mfokamlambo najibhoza intombi ngisho umlomo mampondo nadela ngoyibona nigeza umlambo ngamehlo ufuna ubatshela lapha phesheya ukuthi ngithe sengifikile yimi wethu ngumhlamo nyamazana othula amaphisa entabeni enkulu ngokwehlela ngomkhono gwaze enqeleni kwafoza nethu umthwalo mabhande ngibele unawabhende senzo mabhande igcoba lezi ngimthetho yavuma ngubona le nkonkolo hlamashiya le amabhashe ngelevela amavukana avuma ingoma avuka umoya ngasho libelesele uvele ngithi mina ngizalwa nomfula mntankanini umkayelo ebhunu ebholobholo umkhulu ayadayagala umsikazi othi ngitsabule ubaba ongizalayo mina ngilokhu ngisikela phambi kweseza ubakhala bathi yasika lensimbi bavama lisine kaningi sikaza kanjani nje ningisaba kangaka ngayidlala yami ingoma zagxumela phezulu zonke iy'thanda loshuni zasho ngazelinye zathi zikhale ekhaya ezibonisa amagqoma ngajabula ongazisho kanjena wajabula ubalele umfokalanga wajabula umusa mfowagumele wajabula umchushu mfowankosi wajabula lalela mfowamchunu wajabula ukhetha mfowankanini wajabula usetha mfowasibiya wajabula usipephile mfowamoyana uphetha ngokujabula umzanile mfowandlovu wayisethile bababe mfana babisha mani izitha zami zingilandela ngomkhonto ovusa igazi omsisazo zilami ngiseke njalo kulomculo ngokufela ubala lesincane ngisaphusha ngayo njalo ngomfowamponjana ngicabazisa intambo icabane zodwa maqede xoxa indaba kanti mina ngithi manje ndiyegcoba 15 years ngenaqala ibhekeni sifana ngalokho umshilo namandla olatshela isitima samalahle jika silepondo ngithathela amahle nje ukuthi kube nini ukuthi ngithethe inyani ngithe nginopenda ubesikiti nakukhibhodi ngikuphusha ngayo loo ndoda usikhipha sengalo mfowagumele kanti mina ngithi umatethiya 1% mina enkulu amasikali maqeda athi siponsa amagcwema sigenge ngalo ngithe gijima kanjalo sinethemba mpukalanga nawe nathi mpukalanga nawe bayile mpukalanga ngifenishona ezantsi emzini omkhulu welakithi kamagobho ngifenishade 303 mshilo namandla nulethelana ngikhathazele izinto lezi awuze nje.